Hello, jotono dipor kaham ani subscriber rokno. Hwnkhe tinini video no nok nai naidi. Ang o sango mela go thangwi phaimani horo, horni emon bajikha ekta duita rogo, hwnkhe chwng lama go pogwi malai phaikha pore tinjon chwla rok bai manda bai thwikhe bukhurjakha. Hwnkhe nogo nai naidi. Hwnkhe nok kunu chaya rok khe ta uansuk baidi o video no naiwi. Negoni sobo sobo polti bosta nang sabaidi. Pharanjako. Hwnkhe obono no video no nai naidi. Hwnkhe ang mela go thamani bo gam khe camera chang manliya aiphuo. Video khai manliya gam khe. Emon ta hwnkhe mobile battery bo kom ani aiphuo. Ekdom nok nai naidi akhai do. O video no nai rok kunu kya chaya rok kya ta uansuk baidi. Ang obo kesa nokno bo phunukgano hini phunukmani se. Obo kunu kaisa ni babai chaya samani kok ya. Hwnkhe nok o video no kya skip khaiya nai naidi. Hwnkhe nai baikha hwnkhe tamo wngjakha comment khai baidi kya. Hwnkhe jotono dipor kaham, hwnkhe naidi o video no. Hwnkhe nai tongdi nok video no first jora, ihi naikhwndi pura sikla sikla rok thik khe dance rwlaio, masalaio, oroni gan rok khana goi bok. Hwnkhe o jang stage o bo masai masanai masai tongo, hwnkhe je superstar team rok. Hwnkhe obono ang nukno oroni gan rok khana rw mankha. Hwnkhe nok to sai man bwle oroni gan khana khe tamo wng, hwnkhe obono khana rw mandi ang naikhwndi. Birok sikla bwswk, charok sikla bwswk. Emon phurti khe ma masalaio. Life o jotono sukhi mango khe masa. Hwnkhe jat sukhi wngya bo tongmaya bwle edi ba na. Naidi. Hwnkhe obono do video kesa ang gam khe khai manliya aiphuo. Hwnkhe mobile bai ekdom battery kwrwini bagwi. Hwnkhe ai adang badang se ai se ai oro khe oro khe khe chai ma khaisio. Naidi nugwi mankha na. O ma aswk jora khe melekha borok. Hirung sokha. Hwnkhe sobo sobo nai naidi. Birat naithok sokha. Sobo sobo boro boro Durga Puja naikha comment o khe khaidi. Naidi. Imo bo Durga Puja ni superstar rok manwi no. Nahoni imo khai sikla, birok sikla rok masai tongo emon phurti khe. Akhe phurti bo wngna nango. Ta hinkhai mane phurti wngphung ang kaisa sano. Hinkhai mane aswk o kesa mane chaya rok khaimani hinkhe omo hai khe hamya bwle edi bana. Hinkhai chwng joto baksa khe pal mili jalai khe to phurti wnglaimani hinkhe to chago hinkhai saichung sandiri nana siniya khe hinkhe obono nok. Ang to nukno first o sajak bwle o video nok nuknai loge rogwi nai tongdi video no paisuk jora obo last o nuknai. Emon phurti hinkhe obono ang e video no ekdom roya hinwi tongmani se video bwswk hamtaliya hinwi tophung nukno bo kesa phunukgano hinwi ma rokha obono jotono request khaio kunu hamya rok ta uansuk baidi khe nok naya khe ba naya thangmano je nainai rok hwnkhe to naithok. Hwnkhe je naina selenai rok hwnkhe to kok kwrwi nwng masa haido bo khaija maya. Ang khe mane kokno nwngno mane chaya hinmani kok ya dok, mane gam kokno ma sago. Hwnkhe naina selenai rok naithok ba na. Hwnkhe obono nugwi mankha na onek melai sokha. Ejang jora swk melai sokha borok. Obono nwngno gan khana rwmani hwnkhe hirokom ta nok to nugwi manai ihi. O bwrwi first o wai kuphur chumjak. Ekdom tamo hinwi bok mela rokni phaio, omo tei khe bwrwi maktham chala maktham masa simi manjakha chala. A mangnwi simi khalkha, hihi chala manjakha. Nwng nugwi mankha na. Ekdom lachima singcha. Chini Tiprajwk khe kaisa kuisa khe tongnai rok nukya. Akol sebaija sidi. Ekhe nok lachi liya body nok. Ang mani jotono hinya dok. Nok joto no hinwi hinwi khata tei dikya. Je kaisa kuisa khe tongnai rok se ma hino. Hingke bong makhang no ang gam khe phunuk maya dok. Pore din khai mane oto borok problem rok phunui man bele edi bana hingke obono ang phunukya. Khe roi rojak. Hingke bongni life rok bo onek tong bele edi bana. Aboni bagwi ang phunuk maya bongno. Charwng no phunukya, birong no phunukya. Jaya khe bok romnai rok bo phunukya. Hingke nugwi mankha na. Hingke romna to jat chwng romya ta hingke oro kwbangma borok tongo. Hingke video bo ang chakmani ya dok bokno. Borok chakmani no chang obo lai rogo. Ani dolok chakmani phile. Hingke obono beraino lachima singcha edi bana. Ta hini sasinai chini Tiprajwk bwrwi rokno. Ang nongno o video no phunukya hini tongmani se. Tobong nongno phunukha. Kaisa kuisu borok ai tamo hinkhai ai chaya rok manjago hini ang phunukna selemani se tobong chini Tiprajwk bwrwi rok kya. Kaisa kuisu akhe oi tongnai rok kya. Aswk manjagwi bo kya. Akhe nugwi bo kya kha sidong hini o video no kesa phunukmani se. Tei kunu jotono ang hinmani ya, Tiprajwk jotono hinmani ya. Je khe kaisa kuisa khe ongoi tongnai o birokno se ma hino. Hingkhe obono nok kunu chaya rok ta wansuk bai dikya. Hingkhai jotono hambai. Tini ni video aswk nung sinai.